فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Ибн Ӏаббаса дийца хьадис да, цо йоах: Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀавахар, йоах. Мадинате дӀавахачул тӀехьагӀа Пайхамара жугтий бӀаргабайра, йоах, е мархий, е ди кхоабаш, е Ӏашура ди кхоабаш. ТӀаккха цо аьлар, йоах, Пайхамара, жугташка аьлар, йоах: «Фу да шун ер, фу ди да шун ер?» Цар аьлар, йоах: «ЧӀоагӀа дика ди да ер. Дала жугтий ФирӀавнах кӀалхарбаьха ди да ер». Цу дийнахьа дӀа вайна массанена хеза ховш да-кх из, Муса пайхамар, дий хьона, цун къам жугтий чӀоагӀа лай баь кхестабеш хиннаб фараонца. ТӀаккха цунах кӀалхарбаьха ераш дӀаболхача хана, уж боабе аьнна, уж хьаллаца аьнна, ший эскарца аьнна, царна тӀехьа из ваьннав, цига дӀа форда дӀатӀа ма кхаьччинге, Дала цу форда Ӏаса Ӏотоха аьнна, цу тӀаккха из форд дӀа-хьа бекъабенна, ераш цу чу гӀолла дӀачубаьнна, дехьа гӀолла дӀаарабаьннаб, вожа, дий хьона, ФирӀавн, цун эскар цу форда юкъе нийслуш, из форд вӀашагӀкхийтта, Дала боабаьб уж, ераш кӀалхарбаьхаб, уж боабаьб. Цудухьа шоай чӀоагӀа доккха ди ма дий из, Дала уж кӀалхарбаьха, цар моастагӀа виъ вийна, Дала царна доккха совгӀат денна ди да из. Иштта, дий хьона, из ди доландаь, оаха кхоабаш ди да из, аьнна, аьлар цар. ТӀаккха пайхамара аьлар, йоах: «Со шул чӀоагӀа хьакъ долаш ва Мусайца, хӀана аьлча Муса са воша ва, Муса пайхамар ва яхар да, со пайхамар ва, шул дукха хьакъ са да цунца. ХӀана аьлча оаш Мусай ди хийца-хийца дӀадахад шо, а Муса, дий хьона, са воша ва, цудухьа тхо, со, са уммат шул дукха хьакъ долаш да тхо, ше кхаьбар цо, йоах пайхамара, ший нахага, асхьабашка, умматага из кхаба, аьнна, пайхамара аьнна, аьлар. Ӏашура яхаш дола ди, из ди кхаьбача сага пайхамаро вайна баьккха кхаъ малагӀа ба хой шоана? Цул хьалха дӀадаха долаш долча диззача шера доагӀаш дола къиношта гешт де. Каффарат де. Кхетий, из дӀадахийта йиш яц вай. ТӀаккха пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: «لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسوعة أو التاسعة». ИйслагӀа дола ди кхоабаргда аз, аьннад, тӀадоагӀача шерага со кхоаче. Кхаьча вац из, дӀакхалхав, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из цун суннат да, из цо хӀана аьнна хиннад аьлча, жугташа из кхоабаш хиннад, цар кхоабача беса ца кхаба. Цар цхьа ди кхоаб, хӀа-хӀа, оаха шиъ кхоабаргда. ИйслагӀеи иттлагӀеи. Цудухьа из ди кхабар суннат да, из ди, валлахӀи, шоай аьттув боале дӀа ма дахийта. Мархий бутт дӀабаьлча, эггара беза бола марха кхабарга, эггара беза бола бутт Мухьаррам бутт ба аьнна, пайхамаро къоастабаь ба. Цудухьа укх бетта дукха марха кхабар деза да, дукха марха кхаба хьажа веза саг. Но геттара чӀоагӀа белгалдаь да укх бетта Ӏашура яхаш дола ди. ИттлагӀа дола ди да из. Из да пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу дийнахьа марха кхаьбача, дӀадахача шера хиннача къиношта каффаратан хилар дог доах аз, аьнна, пайхамаро белгалдаь ди да из. ТӀаккха из къаьстта ца кхоабача, цох цхьаькха цхьа ди дӀатохар суннат да. Е хьалхардар теха а, ийслагӀдар, е цун тӀехьа тӀоагӀаш дола цхьайтталагӀдар теха а, из къаьстта ца кхоабаш, цхьаькха ди цох дӀатохар суннат да. Элчано аьннар из да, صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.